Yun na ang laging kapay hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan gintong alaala ng ating pagsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikot pa lumipas siya.
Bloom with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Dumit man siya. Hello Pride Bar Blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever.
Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Simonette Pacheco. Na-diagnose po ako ng kidney stone February 5. Nag-start po akong uminom ng Ionic Minerals. Sinunod ko lang po talaga yung explanation kung ano po yung dapat kong kainin, kung ano po yung dapat kong iwasan, kung ilang baso, and tapos kung ilang drops po yun. February 18, yung pag-ihi ko medyo may pressure. Tapos po may gumuhit lang po na pain sa may stomach ko. Pagtingin ko sa floor ko, may nakita po akong stone. Alam ko agad na yun na. Out of nowhere, teary-eyed. So nung lumabas talaga siya, ma'am, sabi ko, Lord, salamat po. Thank you po kasi ginaid mo ako para po malid niya ako kay Dr. Paragas. Malaman ko itong Ionic Minerals. Sa mga nakikinig po na nag-hesitate pumunta at itry ang Ionic Minerals, wag na ho kayong mag-hesitate na pumunta dito. Super makakatipid na kayo. Super gagaling pa po kayo. Legit na legit. Pakinggan iba't ibang kwento ng patutuo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection, Bicol Connection. Mga tugang, Diyos marahay na aga po sa Indog Boss. Petsa 16 kita ka na bulan na Pebrero, aldaw po kita ng Biyernes. Banya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Jimmy Guanzon, ang samuyan Chief PSG. Indugon pa sana Itsura kan West Philippine Sea. Tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Sardan Barasanan sa inyong mga kaibahan ngunya na pagkaaldaw. Malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Malipot-lipot pa sa luwas. Pero epekto pa ni kan ano yan, Valentine's Day. Yung mga mayo pang kadate nililipot. Pero sa mga konyana, amo na, ina mo na. Dahil ang gayo nagpapara-celebrate kan Valentine's Day niya. Aning naghapot sa kuya, anong yan pinag-gibo mo kan Valentine's Day? Ang kuya, sa kwarto nagkulong. Para itong mga mahilig magparadoro-date na mag-agom na, yan mga iguang borobastante ang bulsa. Pero so, tama sana na kukuha, digdi sa kinaban, yan lang sa arong, pasimple. Siba, subot nagdoro-date pa Santissima. Ay, nagray na. Maray sira. Pauno man kami na uda ididit.
Pwede man sa Metro Manila, nagbabarato ang bagas, nagbaba na sa buot. No daw di sa probinsya ta, ang bagas, pero dahil lamang natatanyog ang presyo. Dahil lamang ba nag-uhoros, maski nga ni dyan sa sentro, tutong na. Ang bagas, alagaw pa ang presyo, pambira niya ako. Hindi nagburo-barato man, dikit. Mga tutong-tutong naging 30 pesos. So, grabe nakatutong, 20 pesos na sana. Parehas na kan binlod. Ay, pambirang buhay tayo ni. Ano ba, intero na bagang nagsasakit. Ano nang yung presyo ni kan bagas sa Pilipinas? Ay nang mahuna-huna, sabi ka na ibang mga kababayan na talagang hard life man na ang buhay. Pero sa iba man, sige sa nang yan, para mahal, basta may bagas pa man. At least, pasalamat po kita ang Bicol region, daday kita inaabot nin makusog na rapado kan mga bagyo. Ito ang Bicol, iyo man ang pigpaparabagyo, garo nagpahingalo man o pinahingaluan man kan kagurang nan. Dahil ito naman nga ni pagparabagyo, ala na nga nga katiis kan Bicol, depressed region. Pagparabagyohon pa ngayon mas lalo pang maging hard life ang pagkabuhay kan mga namamanuan sa riyon kan Bicol. So, mga politiko, tas ibang politiko, wala ka mga happy, may bata pa subot ng mga artista, pambirang mga politiko inirigdi sa riyon kan Bicol. Ano taarog kaya ang nangyayari? Ang mga bata-bata, pati mga gwapings. Napapauno, ito na mga arog kito na politiko, ngod. Sabi mambaga ni Congressman Joey Salceda kan 2nd District kan Albay. Kayo naman hindi na ninyo tinatantanan ang ganyan. Mga parabareta nin artista, pati politiko, nabubut-butan na bagaan, mga love life. Ay, ano na yan? Baka usa nang so artista na pinagkakalkal nindaan na mga love life. Pati mga politiko, pinagkakalkal naman ang mga pagkabuhay. Malaugunta daw si Diggs Martinez ta marayni ba kung ano yan, artista. Karondang Diggs, go ahead. Good morning, karondang Kuya Jonathan. Maurag talaga ang mga artista ngunyan ta nadadang sa mga politiko. Pambira ba ako si Jonathan? Ay, Kuya Philip pa lang. Kaso bago, pigsasambit mo, Mayor Rex Ligasyon, pambira niya ako. Okay. Ngayon ako kata Kuya Philip na bareta dyan baga sa tuwing syudad na kunsayin kaso hapon, piga kundusir at PhilHealth konsulta na kunsayin na nasa 500 na mga indigents na mga constituentes kan syudad din Iriga nakapag-enroll naman sa nasambitan ng PhilHealth konsulta programa na tigkondusir duman sa Iriga City Sports Complex duman sa may Iriga City Hall, nakataykan City Hall na kung saan na digdi sa konsulta package na kapos na membros ka na PhilHealth kay banan tindang mga qualified na dependents nakapag-avail ng mga benepisyo na kung saan dapat rehistrado tinda sa mga manlaylain na accredited na konsulta facility na ining na igwang objeto ining
programang ini na mahali ang paghiling sa PhilHealth na ang PhilHealth na para lang sa hospitalization. Nadigdi sa mga konsulta members nakapag-avail o nakapagkuhanin man na benepisyo na libreng benepisyo arog ng consultation, health risk screening and assessment, mga laboratory and diagnostic test, pati naman ang selected na mga bulong, drugs and medicine. Na ining PhilHealth Consulta Program, pinanginutan rin ka na LGU Iriga, sa paagi ka na City Welfare Development Office, ay City Social Welfare Development Office, as in City Health Office, kabalan ang mga punong barangay, na kung saan nagpigwadig din ng proseso tanganing ma-identifikar ang mga dapat na mga residente kasi ng Iriga para sa PhilHealth program. Sa amin sa ni Mayor Rex Oliva, pigihiras niya na importansya kan PhilHealth sa kabos na Irigenyos na kung saan sigun sa iya igwang nasa 25% kan mga Irigenyos na iwan naka-enroll sa PhilHealth na objeto kana LGU Iriga na maabot ang 100% na PhilHealth registration sa kada Irigenyo. Napig-request man niya na mapigwanin na PhilHealth Extension Office na tulad sining pig-simbag ni Dr. Santilises yuan head ka na PhilHealth na kung saan magkakaigwanin na duwang aldaw kada semana nin scheduling para sa PhilHealth programs then para sa mga residente kansulad nin Iriga na hiras man ni Mayor Rex Oliva manungod sa healthcare services na kung saan mabibenepisyaran ang mga taga-syudad ni Iriga nin pinaka magandang serbisyo sa salud. Nasin tawalan man ng komendasyon ni Mayor Rex Oliva si Dr. Ronald Pereña kana CSO asin si Ma'am Maritel Berosa kana City Social Welfare Development Office sa pagpaslitar kaining pinakainit na mass registration para sa PhilHealth dyan sa syudad ni Iriga. Na kung saan si Mayor Rex Oliva asin si Dr. Ronald Santilises na chief ka na PhilHealth Field Operations Division nanginot sa MDR asin PhilHealth sa distribusyon ka na MDR asin PhilHealth Identification Card sa mga pinakabagong PhilHealth register na indigent residents dyan sa syudad ni Iriga. Yan muna ko Philip, anak ko niya itong barita hari dyan sa syudad ni Iriga in si karundang Diggs Martis Jr. para sa RPNDCKI ang magmang Iriba reporting. Field Report! Salamat Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Naruping lilipot pangon niya ng mga panahon si Diggs Martinez Tao lang po, nagkakamali. Ngunyan po may binutasan na mga pahayag si Mayor Rex Oliva asin si Vice Mayor Idsil Dimaywat. Sabi digdi kasangga kan mayoriya kan konseho kan syudad nin Iriga para sa kapakaanan kan syudad na mapanimbag an kaipuhan manimbag tanganing mapangatamanan an kaban kan gobyerno. Asin proteksyonan an buwis kan lambang Irigenyo. Iyan formal na nagplanchar nanin kaso sa ombudsman sa 5 individual sa dating administrasyon kasunod ka na maanumaliyang disbursement ka na 31 milyones de pesos na Assistance in Crisis Situation Fund asin iba pang mga kaso na pigplanchar duman sa ombudsman. Banganta na lang po kung ano pa ang mga masunod na mangyayari kay ni sa pinagplanchar ng kaso kan grupo ni Vice Mayor Idsil Dimaywat.
Sinabi man ni Ako Bicol Party List Media Relations Officer Sally Loses na pinaghahanda na subuot ninda ni schedule kan 22 na tarabangan karaban sa manibaybang party kan riyon. Apera sa mga serbisyong medikal as in dental, partiman kan aktibidad ang job fair, libreng masaya asin gupit asin pagtataunin tabang pangkabuhayan. Sa sarong pagkikipag-ulay, kiloses na ang karaban iyo an party kan mga prioridad na programa kan Ako Bicol asin man ni Presidente Marcos Jr. Tanganing matawaan kan serbisyong pangsalud an mga nangangaipo. Magarumduman na sa nakaaging taon sobra sa anom na ribong presidente sa reyon kan Bicol ang nakaresibi kan tabang hali sa nasambit ng karaban. Digdi po kaya sa reyon ka na Bicol, ang mga naobserbarang ko talaga sa mga party list, hindi man lang na Ako Bicol party list, ang kadakulan na iduduhol na tabang. Itong Bicol Saro, tarpulin lang bagan, pero may kong nahiling, digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Ano yan? Iba pang mga party list, so aksiyayis, garo naglaylo naman. Ito kadakol man kan mga pinagduduhol kaya na tabang digdi po sa syudad kan Iriga asin sa rehiyon kan na Bicol. Kanan congresswoman pa si Niña Taduran. Saro sa congresswoman dyan sa ACT-CIS pero ngunyang karon nagtuninong na. So ACT-CIS sa pagtaunin mga ayuda digdi po sa rehiyon kan na Bicol. Then antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan.
Trusted ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Paragos po kita rigdi sa tuyang programa. Iguana po kitang 38 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Hoy, kumusta man pala dyan sa San Jose, sa Banuan, kan Baaw, Camarines Sur, kaya punong barangay Nina Ablan, kay Manay Munching Maglapid, asin man dyan po sa Salvacion, kay Ana Proel, asin man kay Mading Rose Batan. Tapalan, pinagtugutan na kan Korte Suprema ang mga motion for writ of amparo asin man writ of habeas data na pinaghurot kan duwang environmentalist na sinda Jonella Castro asin man Jid Tamano na subuot denukot kan mga militar. Planchar man kan duwa ang nasambit ng mga petisyon laban sa nagkapirang opisyal kan Philippine Army, PNP Bataan, National Security Council asin man National Task Force to End Local Communist. Gawad man kan korte ang writ of amparo sa sarong tawong nagbalga o nabugtak sa delikado ang buhay asin seguridad pangyayari. Ayan na ni garo sinasa diri naman kan mga militar pambihira pati so environmentalist pinagdudukot na. Ayan nang nangyayari sa tuyang nasyon. Kaya may mga tinatago man ang mga environmentalist na yun eh. Tinatago na ngayon ang kapalibutan na kalbo. Mga kalbo ng bukid digdi sa Pilipinas. Kaya mag-ingat ang mga environmentalista. Pigdodorokot na. Ay pambihirang buhay ini. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Arog na po kaya ang dalagan na naman kan Pilipinas, igwa ng mga burbam threat. Kaya naalarma na so opisina kan Social Security System digdi sa Bicol. Diba nagsararado pa tita, baka nga sumabog ang opisina. Ano na naman ang mga nagruluwasin ng bareta digdi sa tuyang nasyon ah. Makadudanan na naman. Dahil naman maarog kan panahon. Tapos biglang pigdeklarang martial law ang nasyon kan Pilipinas dahil ang mga magugulo na naman.
advance happy fiesta pala dyan sa San Vicente Sur, digdi po sa Ciudad Caniriga. Good morning man kay Kagawad Johnny Nacario. Siyempre kay punong barangay Boyat Nagrampa. Madali na ang kapistan dyan sa naunang bita ng barangay sa maabot na Pebrero 20. Doon mga aktibidades dyan sa sinambit ng barangay. Nahiling ko bagay itong may pa-contest sa mga hobbiness. Miss Turismo. Nangganan naman subot digdi sa ano yan loto. Naglalagatak na 64 million pesos kaya maugmang barata duman sa nanggana. Ang lucky winner jackpot sa Super Lotto 649 na pinagabola kasubanggi sa numerong 19 Gis 08, 23, 20 hasta 13. Say daw ini sa iba baga ng gana kay to digdi sa Rion kan Bicol. Grupo ni Mayor Rex Olivas and man Vice Mayor Edsel Di Maywat yaon palan ngunyan sa Ombudsman. Nagpaplanchar subot nin kaso. Padagos man na pinag-iingat kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BIPAR Bicol ang publiko sa pagkakan kan mga shellfish na makukuha sa baybayon kan Milagros duman sa probinsya kan Masbate natapos na magpositibo sa paralytic shellfish poison. Inian basado sa pinaluwas na Shellfish Bulletin number 3 series of 2024 kan nasambit ng ahensya kan nagtalikod pasanang aldaw. Kailan digdi pinag-aabisuhan kan ahensya na daimo na magkakan indaw anong lamang dagat sa nasambit ng kadagatan para sa kaligtasan man kan mga residente. Mientras na negatibo man sa red tide toxin ang probinsya kan ining Sorsogon Bay o Waglagon duman sa Sorsogon asinan baybayon kan Mandaon sa probinsya kan Masbate. Sangon yan, padagos ang ginigibong malakdang kan BIPAR Bicol para bantayan ang kadagatan na sakop kan rehiyon sa ikakarahay kan lambang residente. Daw muna ako magpara bakal kay itong scallop. Delikado po pala nining mga shellfish ngunyan. Hindi dyan sa naman sa nagkapirang porsyon kan probinsya nin Masbate. Pinapag-ingat ito pong mga mahilig magkakanin shellfish. Ang tahong pala nagngiri-ngiri na. Mga tindang tahong dyan sa sentro.
kan merkado publiko kan syudad nin Iriga. Ingat-ingat po. Lalong-lalo na sa mga mahilig sa tahong. Delikado palan. Baka ka matigbaw. Sakit yan. Kung taong nakakatigbaw na. Hoy, kumusta man dyan sa Banuan ka na buhi? Happy birthday kay Roy Salon Isabel. Yan po sa Barangay Santa Clara. And kumusta ka mo dyan? Kay Sailin Ligasyon, asin man kay Ma'am Noria Nadzur Isabel. Kumusta man kay Consyal Marlon Tabalde dyan po sa Barangay de la Fe. Uwigo pa lang dyan mga pinag-sasagibong flood control project na nag-i-implementar ang DPWH 5th Engineering District po kan Camarines Sur. Itong pasiring dyan sa Barangay Lourdes. Pagali duman sa control structure kan National Irrigation Administration dyan sa Magindara. Sa Banuan ka na buhi, labo-labo po ang patrabaho. Nagbubugtak nin slope protection. Nitong tulay sa Barangay de la Pe, kada ako lang nagtatanaw duman sa nagbubugtakan slope protection. Naagi pati ako dyan. Ikaw pa lang dyan naagihan paghaling duman sa may tangod ka na tulay dyan sa Barangay de la Pe. Luwas na duman sa Magindara. Portion na yan, mga sementado na. Pero igwa pa pong nagkakapirang portion kan tinampo. Haranin na lugod duman sa may control structure kan NEA. Anda ipa sementado. Rin daw yan matatapos na masumpayan nin konkretong tinampo. Sementadong tinampuan lugar na yan. Sa Magindara. Dikit na lang po ang porsyon na ito na sa muyang naagihan ni Paring Erap Escriba. Naman si Paring Erap Escriba tuom-tuom ang mga shortcut na agihan o ining shortcut na agihan dyan sa Banuan po ka na buhi Camarines Sur. Dakol pati pala dyan ang mga ina-implementar na proyekto na Ako Bicol Party List sa pahagi ni Congressman Saldico. Pero kan mga flood control project ining manunungod sa mga farm to market road. Siyempre, sa esperso man yan kan alkalde kan Banuanin buhi. Agi ni Mayor Rela Coste an Mayor's League President kan probinsya nin Camarines Sur. Di sa Iriga, kunya naman halos patapos na. Na pagpapasemento po kan shoulder kan tinampo di sa Barangay San Roque. Paghali digdi sa sentro abot dyan sa boundary sa Barangay San Juan na syudad nin Iriga. Ini sa Espersoman kan lokal na gobyerno kan syudad sa pangenot ni Mayor Rex Uliba sin man ni Vice Mayor Idsil Dimaiwal. Kontraktor si Engineer Steve Andales. Kumusta man pala dyan sa DPWH 5th
Engineering District na Camarines Sur, Engineer Ares Hermosa Sinman ki District Engineer Rodolfo Barela. Labo-labo man na patrabaho dyan, hamak mo 90 million pesos na budget para sa atubangan sana kan opisina kan DPWH sa 5th Engineering District kan Camarines Sur. Magkakaigwasabot dyan pag-renovate 3-story building. Tapos magkakaigwa pa nin drive-thru na mag-agin-agihan ang mga empleyado sa kaitong may tuyo dyan sa sinambit ng opisina na nakabase po sa Santa Teresita sa Banwaan, Canabao. Kumusta man ki LTO Chief Sir Jerry Navarez dyan po sa Ligao City. Siyempre kay Jen Mortega dyan sa Balaugan sa Banwaan, Canabula. Kaki Margie Simata Ramos dyan po sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Saka sa kuyang amiga na pulis ki SPO1 na Junak Merilis Kien. Ayaw na dyan sa San Fernando MPS. Nagpatanid man ang pag-asa na mas matindi pa subot ang init ka na panahon sa mga masunod na bulan dahil sa paglaog na kan kasagsagan kan El Nino. Sa forecast pwedeng magpalo naman sa 36.5 degrees Celsius ang pinakalangkaw na temperatura ngunya na maabot na bulan sa Marso. Puspusan man ang paghahanda kan El Nino Task Force para masiguro na bastante ang supply kan tubig sa nasyon. Kaya si Defense Secretary Gilbert Chudoro kan sa tuyang nasyon nagpahayag na naman sa mga hepatura kana PNP sa Persa Armada kana Pilipinas na magtipid ana mga opisina ninda sa paggamit niya na tubig ay ipinaluwas na po siyang kasuguan ako sa nang sa PNP kundi sa Gabos na mga miyembros ka na militar na magtipid sa paggamit ka na tubig. Maging handa sa pag-abot ka na El Nino phenomenon digdi po sa satuyang nasyon. Hoy, kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Tawaday na nagpaparamdam na gayo si Freddy. Loyo-loyong PIO. Tapos tinatawanin Bareta. Talagang matindi ni si batchmate Freddy Panga. Sura ka mga broadcaster. Konselo sa naning kaulay si batchmate Freddy Panga. Kaya sabi ni Neil Manaog, ay indaman raw nga kiton kay Freddy. Sorry nga ka mga marites. Ay pambira pag-arog na bukan ng dalagan. Kana sarong batchmate. So, makonselo man si Freddy daw arog kayan. Runner. Kan UNEP High School Batch 87. Kumusta na daw si dating kagawad Lowell Yeno dyan sa Antipolo Old Nabwa.
Taman kay retired Air Force Alex Celeste. Man kay Consal Manolog Zano Luzon. Hoy, dyan pala sa ano yan, sa mga amigo ta ng mga parahirahay rilo. Sa sentro ka na syudad din Iriga. Si Pading Idert. Ernie Sumpay, saka sa pamilya Rigondola. Sabi kan ibang nakaulay kung managpapahirahay relo dahil lang magbirik an minutero pabalik. Minsan, pinabalik-balikan ang mga parahirahay. Ang mga nagpapahiray. Ano daw nga ito? Ang relo ko ngayon, napundo. Minsan kaya. Iba na pag ngayon, andar. Papakonselo lang po kita. Sabi kan ibang mga parahirahay na, nin relo. Kunyan kaya nga. Yan man nga ka, nga manoy. Customer ba nga ka mo? Customer is always right. Daw, balik-balik na nagpapahirahay nin relo. Okay lang. Basta, ang importante, magbirik ang minutero sa kanuras. Minsan makonselo man ang mga parahirahay nin relo. Binabalik-balikan na kung napundo. Hindi ba kayang parahirahay po nin relo? Talagang matindi man kumalikot. Hindi yan iba. Di ko raw mo nangyari paka pulidon. Tanganing bumalik pa nga ka nagpairay. Ay Santissima. Pero igaw mo pong mga parahirahay dyan na talagang matitindi man. Ay kapag pabalik-balikon, karon man kay tukan panahon na igaw pang mga siging pahirahay nin radyo. Itong mga hinahirahay na radyo, natanog da eh. Kaya man so iba, garo na iba dagan radyo pag ano man nga nita, pakairahay nga duman nagtatanog pag abutig di sarong puro pondo na. Diingon yan nagloya naman so income kan mga parahirahay po nin radyo ta kulang na nagpapahirahay nin mga radyo kan panahon. Kulang pa ang mga FM. Tapos panggago itong mga bluetooth na yan. Ay, ngunya na sa power na sa mga radyo ay. Nauso na kaya sa mga bluetooth. Kaya pag naka-bluetooth, puro music. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Diggs Martinez na daw alinilipot. Sige sa naman. Sa lado technical si James Oco, sa information si Jimmy Guanzon, man sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang.